Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi sa, hrơi kua tal 15 amăng thun đăo C. Tui hăng hră hiăp Adai, Mathiơ črăn 10, mă mơ̆ng 34, črăn 11 truh mơ̆ng 1. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathiơ. Ư-ang kơ Ih, Khua Yang Adai. Anăm pơmĭn ôh kâo rai ba brơi tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Kâo ƀu ba rai tơlơi rơnŭk rơnua ôh, samơ̆ đaŏ. Kâo dah kâo rai đah mơ̆ pơklah mơnuih hăng ama ñu, ană dra hăng amĭ ñu, hơđŭ hăng tơhmua ñu, ayăt kơ mơnuih jing ană sang pô. Hlơi pô khăp kơ amĭ ƀôdah ama ñu hloh kơ kâo, pô anŭn ƀu gôp ôh hăng kâo. Hlơi pô khăp kơ ană dăm, ană dra ñu hloh kơ kâo, ñu ƀu gôp ôh hăng kâo. Hlơi pô ƀu glăm kyâo bơrkal ñu hăng tui tlôn kâo, ñu ƀu gôp ôh hăng kâo. Hlơi pô sem tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ kâo, amra ƀuh glaĭ gơ̆. Hlơi pô čơkă gih, jing čơkă kâo. Pô čơkă pô kâo, ñu čơkă pô pơđar laih kâo. Hlơi pô čơkă pô ba hiăp Adai, yua kơ ñu pô ba hiăp Adai, ñu amra čơkă tŭ tơlơi pơpŭ kơ pô ba hiăp Adai. Pô čơkă mơnuih tơpă, yua kơ ñu mơnuih tơpă, ñu amra čơkă tŭ tơlơi pơpŭ kơ pô tơpă. Pô brơi mơñum ha kơčŏk ia blang đôč kơ sa čô amăng ƀing đet anai yua kơ pô juăt tui kâo, sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu rơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ ñu. Laih Yêsu Khua pơtă tui anŭn kơ khul 12 čô pô juăt tui ñu, ñu hyu pơtô hăng pơhmư̆ brơi amăng kơđông gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tui hăng hră hiăp ta phrâo hmư̆, Mathiơ črăn 10, glông 34 truh pơ črăn 11, glông 1. Sĭt ƀăng hră hiăp anai ñu mơ̆ laĭ anŭn Yêsu Khua ñu rai ñu ƀu djơ̆ laĭ ba rai tơlơi rơnŭk rơnua, samơ̆ hlơi ƀing pô đaŏ gưt kơ ñu. Anŭn ñu laĭ kâo yua dah kâo rai anŭn pơklah amĭ hăng ama ñu, hơđŭ hăng ană dra ñu. Yua anŭn yơh rĭm čô ƀing ta, ta tui đaŏ ƀu djơ̆ laĭ ta khăp kơ amĭ kơ ama ta lui bruă Ơi Adai. Samơ̆ bruă amĭ ama ta anŭn, ñu ƀu djơ̆ lĕ bruă Ơi Adai ôh, samơ̆ ta bruă Ơi Adai anŭn, ta pơtui bruă Ơi Adai, ƀu pơkiŏng bruă ama Adai. Sĭt ta mơ̆ mơ̆n kơ ƀăng ƀôn lan anŭn, đa bruă mơ̆ng amĭ mơ̆ng ama, mơ̆ng ană bă ană bơnai ta. Ñu bruă tơlơi ñu čô čan ñu, samơ̆ ñu bruă anŭn tơlơi kơm mơ̆ tơhun hrơi tlâo, hrơi rơma ta ƀu dưi anŭn ta ngă yang ôh, samơ̆ bruă anŭn ñu ngă. Samơ̆ bruă Ơi Adai anŭn bruă hrơi rơma ta kơm. Samơ̆ anŭn bruă anŭn ta ƀu dưi pơkiŏng bruă ñu, ta pơkiŏng bruă ama Adai. Anŭn ta ƀu nao tač yua bruă ñu, ta ƀu dưi khăp kơ bruă ñu. Samơ̆ tơlơi mơ̆ng hră hiăp Adai ñu laĭ anŭn ta brơi khăp kơ mơnuih ƀing ayăt, khăp kơ amĭ ama ta ƀu lui, samơ̆ anai ñu laĭ brơi ta pơrơmut kơ amĭ ama ană bơnai hăng ană mơ̆n ta, samơ̆ pơrơmut yua kơ bruă ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta brơi pơkiŏng bruă ama Adai. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta čang ta thâo krăn glaĭ tơlơi hơdip ta pô. Sĭt ta mơ̆ dua bruă amĭ ama ană bơnai. Ñu ƀu tui gưt ôh Khua Yang Adai samơ̆ đaŏ kah. Đaŏ tơpă. Đaŏ djơ̆ tui ama Adai čang. Anŭn ta dua dơ̆ng. Anŭn ñu laĭ hlơi pô khăp kơ amĭ ama ñu tui anŭn mơ̆n, ñu laĭ ta ƀu dưi khăp ôh tui kơ bruă amĭ ama mơ̆ yua ñu pơtă brơi rĭm čô ƀing ta mơ̆ čang ta khăp, samơ̆ ta brơi ngă tui bruă ama Adai. Laih hlơi pô čơkă gih, jing čơkă kâo, pô čơkă kâo, ñu čơkă pô pơđar laih kâo. Samơ̆ ƀing pô ba hiăp Adai anŭn mơ̆n, ta čơkă ƀing pô ba hiăp Adai, jing čơkă ama Adai pô, čơkă Yêsu Khua pô. Jing ta čơkă Yêsu Khua pô, jing čơkă ama Adai. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta dŭm ƀing pô ba hiăp Adai, ta hmư̆ hiăp ñu, ƀu djơ̆ hiăp ñu pơčeh mơ̆ng ñu pô. Hiăp mơ̆ng ama Adai pô, ñu pơtruh brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ta čơkă pioh. Laih hlơi pô čơkă pô ba hiăp Adai, yua kơ ñu pô ba hiăp Adai. Anŭn jing rĭm čô ƀing ta, ta thâo pơtŭn ta pô, ta čơkă, ta hiăp anŭn. Laih pô brơi ia mơñum, ha kơčŏk ia mơñum, ia blang kơ sa čô anet anai yua kơ anăn kâo, sĭt ñu kâo laĭ biă kơ ƀing gih. Pô anŭn ƀu rơngiă ôh tơlơi pơpŭ brơi kơ ñu. Anŭn čang ta thâo čơkă tuai mơ̆n. Ta laĭ ta yŭm ta brơi ha kơčŏk ia blang ta khăp kơ ƀing adơi ayŏng adơi amai. Anŭn ta čơkă Khua mơ̆n, anŭn bruă Khua Yang Adai ñu pơpŭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ta thâo čơkă kuai ta kơ djru ƀing ƀun rin hĭn tap ƀing trăp tap. Anŭn ta lăng yôm, anŭn bruă ama Adai brơi ta čang ta ngă. Tơdah ta ƀu čơkă, jing ta ƀu pơpŭ bruă ama Adai ôh. Jing ta čơkă ƀing rin ƀing đet anŭn. Brơi ha kơčŏk ia blang đôč, samơ̆ anŭn jing bruă anŭn bruă ama Adai, anŭn ama Adai Ta pô anŭn ƀu rơngiă ôh tơlơi hơdip pơpŭ brơi kơ ñu. Anŭn rĭm čô ƀing ta čang ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆ ta hmư̆ klĕ tơlơi mă bruă mă khua. Anŭn ta hmư̆ pĭ ƀing pô pơhiăp Adai ñu pơđan brơi rĭm čô ƀing ta, ta čang ta čang hmư̆. Anŭn laih Yêsu Khua ñu pơtă tui anŭn kơ ƀing khul ƀing 12 čô juăt tui ñu. Ñu hyu pơtô hăng pơhmư̆ brơi amăng kơđông kơ ñu. Anŭn ñu pơhmư̆ brơi tơlơi klă mơnă mơnă khua djŏp kơđông djŏp anih ñu hyu. Čang kơ pơhmư̆ tơlơi mơnă kơ khua. Anŭn ta bơni pơpŭ kơ Yang Adai mơ̆n čang kơ kâo pô mơ̆n čang thâo ngă gơ̆ng kơ ƀut khul ƀut ƀơ̆ng ƀut mơi čang hơnơ̆ng ngă čang ƀing ƀut ƀing ană ƀôn lan čang kơ thâo čơkă ƀing pô pơhiăp Adai, čơkă hiăp anŭn jing hiăp Ama Adai pô yơh. Čang kơ thâo klăm kơyâo pơkăl pô, añ kơ tơnap kơyâo pơkăl pô. Anai klăm kơyâo pơkăl jing tơlơi ư añ. Čang kơ thâo tŭm thâo tŭm pô, lui čang wơ̆t lăng wơ̆t arăng prŏng hloh kơ ta, ta brơi lui hloh kơ arăng. Anŭn tơlơi klăm kơyâo pơkăl ta pô. Sĭt anŭn kâo mơ̆ng Ama Adai pô ñu čang ñu pap brơi, čang wơ̆t kơ pô mơ̆n thâo klăm kơyâo pơkăl kơ pô. Amen.